itu kan cara menyembuhkan juga tinggal lucu dulu kan. Oh kutung. Sayang, lihatlah sekelilingmu sebelum kau memakai ayunan. Guna itu kan cara menyembuhkan juga tinggal lucu dulu kan. Oh kutung. Itu berbahaya. Hati-hati. Sayang, lihatlah sekelilingmu sebelum kau memakai ayunan. Guna itu kan cara menyembuhkan juga tinggal lucu dulu kan. Oh kutung. Itu berbahaya. Hati-hati. Sayang, lihatlah sekelilingmu sebelum kau memakai ayunan. Guna itu kan cara menyembuhkan juga tinggal lucu dulu kan. Oh kutung.